Babiam do Badwam TV Badwam Jumedi so yada mo ase pa ye tie for ya her for your clients yen guests yen resource persons yada mo ase 30 years ye no mo na die the radio ase pa se muguso anu ye adwuma bi mu no ye adwuma since omuda so him e bi so abeka ho mo so yada mo ase mo so afi na mo ba ma mo akwa ba mo mra na modo mo ho boy ya mo ne mo nwu ase mo adwuma betumpon bibia mo ye bia nso e be successful yada mo ase pa Design and Technology Institute 2025-26 admission no course so de bia meka se wo obi wo fie na wo hu ne so ye fechire ade bi se wo behu anu afix won ka so onye kura no waye by the time abe friend electrician dia ba na kura no waye ne ade no na wo ye de wo de wo ya kura boni wo ye be fo de bi nye be ye ne talent no Mr. Yemfa no nko Design and Technology Institute na yentimi ngrumi ni ye ntete ni ye no nya nimdia no mo sabi obetumi aye nya be ye no ye no no so ne de na adoma chede no build no wo ho na entumi emu na admission e course sabre ya make say ya ti de hia na sa wo be frɛ wo mo na wo mo ye precision welding fabrication design innovation wo mo chere graphic design sound engineering animation photography ene entrepreneurship ni nyina wo mo chere bi ewo Design and Technology Institute nti obia sa wo kra de wo no wo afi na opese osua ni nyina nso abra for 0541 693534 0541 693534 na woni Design and Technology Institute for edi enkomo ene yenya akwanya Baah Herbal Hospital aba ya womo eba beboa ye ba de mo atenenka neja oya no makohyem wasa akobben wo mo ho na wono mo aba ti ene ya wabai yehwe ni abeka ho ene ni omuguso ye ye bo akwa aba medofo ye na bi aboko de o nyankopon adom de nyame ase papa se Baah Herbal Hospital jina na so oh yes ye jina na so pa de nyame ase ye nyina ye refika ka ye ka ba hospital a dwumadicho be na mudie okay yemfa nchi akese ma hwefo hane adofo asabre amagyebrɛ mo hwe ka se Baah Herbal Hospital a de amanfo ni me ne se eba no dompe ma yare ha Baah Herbal Hospital embra we nya akwanhia bi anampo se dwumadie bi a odi na eno nti akofa ne se odompe ho ana se ba bibiara dompe woni pedua no bia no ho atochima de ba bia so dan woni erichre ema dompe ni samba back na ba be se na na ete kan no de Baah Herbal Hospital and so down with the editor and it is bia wachi bremo and ho atochima just medical kan se ba bia dompe wo bia se o nine se o nsa ba bibiara dompe woni pedua no obi won so a na chi bremo e bia entenase o spine e bia na ota atenase bebre ana se ogina ho bebre and nti yakofa how any amane e de aba beto na chi bremo no so ana se na spine so a o de enko enye operation asem we nya afense de da de bi kwa kwhyew ana se bia okotodwe ne se cartridge bia we afri mu nya afense de kwa kopai ho se ye de bi kwa kwhyew bra bi pi mo Baah Herbal Hospital ana no ne wan nyina ne se Baah Herbal Hospital ya de ye nyina na se do mpemu adwuma nyina no ya de bibiduro na ehwe sa do mpemu asem eka ana nti se wanya o hawo e wo do mpemu de ana se wachi brem ho atochima ya de bia efi uti bepem na ase oba be pi mo Baah Herbal Hospital itu ase de ma nyina de a na se eye ebibiduro pepepe na Baah Herbal Hospital no nkra so epra mutumi oh yes na mu buo se ne nsem buo ni na se ne mu buo se ne nsem o se nkwada nkra mpo de nde na na ye na nhyeda kra ye de nsempani for de because yin mu enyi munya den sai te se obi a no ne fi akonanim na obi won so a ye wo na se o sha se so nante ne mu bi utimi fam kra pie de friend Bolex ni yes and also the baby pie mo Baah Herbal Hospital a ye de bibidro ebesan street ni na ma ai bi entwe ma ni nyi nkonkodu ba bi nkase afe de no se ne nante ete na enye ofe o de fara bra bi pie mo Baah Herbal Hospital ye de bibidro ebema ne nompe na ebi akwakodi ba bi no ye besan de na ba back to baby o se eba bidie aninti obusa ba Baah Herbal Hospital na se dwumadie edi ano no obi onso a na enye dompe ho hawo na ha no na emum no yade bi hawo e woni padua mu se yade nso de dɔɔso nye ni na so ene betimi aka nti ye bia na wo hwe na ya mo de so a be ka se bia Baah Herbal Hospital
enya de a saa yade no na mom no ba be pie mo ho kwan de a yade bi a ha obi a na se ne a ode akoba bi okoye a anyi ode bra be pie mo Baah Herbal Hospital e betu ase krakra e de ama onim se sha afi ase abasobode akwa amaye abre ni abre bi a eguso a ye je ho abasobode sa afi nso ye sha ase nso abasobode akwa amaye a ni na de adanse se eba no Ghana ha ene bebre mu ha pa de a ope ba bia sabi ya de bibiduru ene se ya de bia woni padie no mu a Baah Herbal Hospital ene so down ni e de kire ne se bi a stroke ya de na aka obi ato dem anase bi ya ni nipadie ni na mpo se anase nipadie na fampo ena stroke ya de aka na to ha ontimi nyina ho ono nso a ontimi entrance se obi kra nka na ho a enya de a obetimi aye bibia ade ama no ho a Baah Herbal Hospital ene so ode na ba bi na wode na ba bi mo ho no ma e akwan mienu a efa so a sa stroke ya de ya do to afidie so ama afidie na kasa amassage unipadie na anase nipa deseni massage unipadie na sa so de ma wadru a ebeko unipadie no enam se stroke ya de na kasa ko intini mu ya de ani sise bi e ba ne se intini na ho atochema na akwa affect intini na woni padie no mina na ani ti e ma one a ebekom a ebema intini na sanjira na so bim na san de wo to afidie a eno den ebe massage wo ama wasan den enya wapom den back avenso yesan wo omo mbenya abotre a omode wo ebefa eye training like won se yade na eka wo na se wo san ba back a wo se itimi training na ebi afiansa se wo na na se ni pedie ni ba bi e fa ya o se ye hya se yesan ayeden atnetini umpom na ma se ne be ya obeba back to sene na otie kanena and then se bi obi nya stroke na de ba bi pie mo Baah Herbal Hospital emreti ye wa bi no obohunu no na wasan agina na so bi ni nyina no enye na won wa bi a nemum no eye ebibidru na Baah Herbal Hospital e de esa adwumadi no afenso obi wo ho so na ne de no eye ne kidney ne sa na ho atochima na se no kidney issues na emo pa first no anasa kan no anka obi hu se bi a obi kidney ho atochima na nke obi a ne fie kwa anim na afenso kra na sabre na sa anim de ni ho tiru se ohu so obi afu ahye na ase atata esi obi da body dia de da kwa kwatena ba bia ma ajeje nkokọ hawe ana at the end of the day no na dipa na afi da so e wo ha yes then so se nim dia ba ama oba bipim e Baah Herbal Hospital a etimi hwe eme ehu ne se kidney no ayi bia na hode no etesen ebi wa na hode no so ete na no wan hwe ansia no kwan bro ni say prevention is better than cure wan hwe ansia no kwan a ebetima kwa kudu ba bi no monse kidney na hode nyina aba abesa eno na wase ye de kokoto afidie bi so na no kran so kra no enye sika botene ene de kokoto so ene nti se enye se bi a wo ba Baah Herbal Hospital se bia ya de bi ene ha wa utimi ba e ba be hwe wa pomuden se ayembia wa pomuden no emu etesen se immune system na hode no ejina so se na wo se ejina se na be ya de nkitua bi a be boremu ni pedie bia no e betimi akon atia ana se obi wo ho nso na waye adwuma fiti na otwene mu nyina ene nti ope ba bi akwa ma ya massage na atwetwe na ma wasan enya na hode back bi ma wenum nyina no akwanya ewo Baah Herbal Hospital ene nti enya ya de nko na emom no se bi ape relaxation na so ba na etimi massage wo na wonam se njirejira ho so bi ma ne nyina no ewo Baah Herbal Hospital nti ye kan ye bi abebusa se na ban Ukraine fa ene ewo ebi ana na edikan ni awote enkran ha ba bi ewo ye spentes and until Faka baby out there, Castle Cospenters, we see your 18 junction. We see your pet or the Busase or Baah Herbal Hospital. Taxi for Muludu and Nifan Feminine Benkuma Feminano. Catch them so called Baah Herbal Hospital. I there, Mother Baby Pim or Senso, a Kumase and an importema, a baby a friend say Atun Swago. A buying Iris Abia Cassina Chope. Say, and I'm a bear fontino. So on cry Habuna one or crowd car now Baah Herbal Hospital. Odo Nyambo Baah Herbal Hospital Accra. And one bed direct to El Google Map Edward BPM or sense who Kumase out there Baah Herbal Hospital Kumase Edo Eba BPM or Asio. Number would be to me at Dijuma or Asio and answer by friend na ya debia how an answer or how an arm and debia womb and no yen can once more ha and I'm put the one to see I can once them so BPM or Baah Herbal Hospital ever mom. Then in tea also free na on a penny for a dinkum. A number no 0244 988 004 0244 988 004 and answer 0244 083 482
0244 083 482. So offer na say bia obi gina so ade nya botre na san frɛ biem anampo kra no say still offer na say you say busy a ni na no your WhatsApp number sinti no betimi akasa e dey afa WhatsApp na actually no e bobo eti na ne e ho bia o say na o ka ho asem bia so etimi e no ha Baah Herbal mo ye admission mo je admission. Oh yes, ye je admission obi ho no ma ono akofia se na enhyehyɛ ne te no ontimi eni so anampo say bia okofia onya ne a obeboa no ewo saa nhyehyɛ na kwam a obi o chese wo pese on tran ho kakra kopem ebra ne ho beto no na obi o nso a ne yade ne se na tie na so de ne to ho na ohwɛ no kopem ebre bi ansa waja na kwan amo akofie ene nti your admission centers ewo ho edema emema ne embae nyina aha nti eho akwanya so ewo ho okay sama e number ni benti Baah Herbal Hospital enuro ye ntonton nuro bia wo bia e hospital. Oh yes, a hospital. Ye near duro bia ton okay mu anase bia beko bia ton aduro bia so ye say bia akọhwehwe aduro ni bia to na emum no hospital na abeba. And nti ye diagnose ye hwehwe ni pede no ye hu yade kra e hawa na eho aduro so ye de ma no etimi e de ama. And nti se wo hia bi wo ba bia na say free ase ho. Yeah. Some numbers. Your number is 0244 988 004 0244 988 004 and that's 0244 083 482. Yeah, that's it. That's what that's it. Baah Herbal Hospital na yete one mon kan Mr. Fa number no ne frɛ ni hu achinyi na se numpemu nko a hawdia na do ni acha Baah Herbal Hospital yankomra mo ba ku bi wo ho ye ba ebeto aso